Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Itiag na mga oras na kakabsat, alas 5:50 iti agsapa. May ka-20 iti mabilang iti bulan iti Setyembre kakabsat. Kumusta iti paraangan nyo? Kumusta iti agdama kasasaan nyo? Kumusta kakabsat iti salon at nyo iti dating nga gundaway? Amo ka na imas man ti maturugon gaputa nalam iti dating tiyempo kakabsat. Agyaman tayo latay iti apo anyaman nga kasasaan ti adda kada tayo. Naimbag hagsapa tayo amin nga kakabsat nga nakatune in manin iti dating nga programa. Kin iti dating istasyon kada iti kabangibang ili kakabsat nga madamang agkapkapi agdingdingig. Bueno nyaman pangar-aramidin nyo nga nakapigpigsa dagita radradyo yo. At na makadangig kayo iti dating nga programa, agyaman na kakabsat kiti apo iti mang mendisyon, iti dating nga programa kastamot, iti kiti maipatanga-tanga sa sauna, ngayon tayo pagadalan man iti dating aldaw. At yung mantanakan gayam yo, iti tangatang Lawrence Salazar. Landas ng aking buhay, ito'y sadyang walang kulay. Kung si Jesus di kaagapay, ang buhay dapat ialay, at nang di na mawalay, siya ang dakilang patnubay. Ang pangalan niya pangalan niya, higit kaniman. Ang pangalan niya, matibay na sandigan. Si Jesus ang iyong tawagan, si Jesus ang iyong lapitan, si Jesus di kanya pababayaan. Ng panganib, dapat maligalig. Sa Diyos ikaw ay manalig. Mundo man ay magnalig, sa Diyos ika'y lumapit. Pangalan niya ang isang big. Ang pangalan niya ang iyong tawagan, si Jesus ang iyong lapitan, si Jesus di kanya pababayaan. Well, agyaman tayo iti daytang kanta kakabsat, ang pangalan niya. Makita tayo kakabsat ka dayta iti boses ko. Iti 1994. Ayan, iti pagsayatan naman iti Christian song, awan itihan nga maluma kakabsat. Ayan. Agyaman tayo iti dayta song manen. Iti libro iti Juan kapitulo 14:1 aging ganiti sa is. Kadagi iti ag-take note. Iti libro iti Juan kapitulo 14 bersikulo 1 aging ganiti sa is. Kinuna ni Jesus kadakwada, saan kayo ang madanagan ken mariribukan, mamati kayo iti Dios ken mamati kayo met kanyak. Adu iti kwarto iti balay ti amak. Ket innak mangisagana iti pagjanan jak kumaibagada ito kada kayo no saan apudno kalpasan iti ipapan ko panangisagana iti pagjanan nyo
Umay kay to alaen tapno adda kayo mat itayan ko. Amoy iti dalan nga agturong iti papanak. Apo kinuna ni Tomas, saan mi nga ammo no sa dino iti papanam. Kasano nga rod nga ammo mi iti dalan. Siya iti dalan ken iti pudno. Ken iti biag awan iti makapan iti ama no di magna kanya insungbat ni Jesus. Madaydayaw iti apo kadag iti sa sauna ket dawaten tayo iti pambulot ken panang bendisyon iti Dios kas adalan tayo iti dayto nga aldaw ket san kumalang adalan tayo no di ket iti tarigagay tayo adda dagiti banag nga mapidot tayo iti dayto nga pinagadal tayo kas binasa tayo kakabsat ni Jesus ken dagiti adalan na addada iti maysa nga lugar ken nagsasango da nga nangan amuna ni Jesus no anyo dagiti mapasamak iti dayta nga gundaway amuna nga liputan isuna ni Judas amuna nga sumango isuna iti panangukom iti dayta nga rebi amuna nga mariribukan to dagiti adalan na amuna maipapan iti cross ken iti mabulod wenno mabalod nga pakaitabunan na ket padpadasen na nga isagana dagiti adalan na isu nga indrugina babaan iti panangliwliwa kadakwada kakabsat. Sino makita tayo kakabsat, amunan iti masakbayan na, amunan iti mapasamak, ngam iti panpanunutan na kadagiti disciple na iti dahiting gundaway. Iso nga, aramid iti pamuspusan iti apo no kasatnunan to nga maliwliwa, kasatnunan nga maliwliwa, dagiti nga disipulos. Ayatik nga kakabsat, adda katitag kasapulan iti panakaliwliwa iti dahiting nga kanito. Amok nga ado. Aya, mabaling nga, agsagsagaba ka iti dahiting nga gundaway, gapu iti pupusay, tayating iti biyag, mabalimot nga napukaw mo iti trabaho. Dagiti daduma, adaan da iti karirik na. Daduma, maridli day dakin maupupay da. Mabalimot adda kada kayo iti dating nga tiyempo. Adu nga riribok ng kaslamay may sa adu nga riribok ng kaslaawamot iti pagdaldalanan na dagiti kararag tayo. Kaslaawan mo't iti mapaspasamak ti panagkararag kayo. Mabaling nga kasi iti kapanunutan kakabsat. Ngam kinuna ni Jesus, may isang asumbat iti mariribukan nga puso, ket iso daytoy panagtalek. Kanya imbaga na kadagiti adipon na iti panagtalek da kakabsat. Dagiti may isang kangrunaan nga imbaga ti apo kadagiti disipulos na agtalek da. Ket mabalin namot nga ibaga kada tayo iti dayting aldaw kakabsat. Iti verse 1 wala na, saan kayo nga madanagan? Ken mariribukan, mamati kayo iti Dios, ken mamati kayo met kanyak. Iso no kitahen tayo kakabsat, agtalik tayo ken kuana agtalik tayo di presensya na anya ti makita tayo dito kakabsat namati kayo iti Dios kuna na itachempo na mat nga mamati kayo kanyak wan kuna na amok nga namati kayo iti Dios masapol mot nga rod nga mamati kayo kanyak ket laglagi punyo uray no saan sandakton nga makita saan kayo nga agsardeng nga mamati kanyak saan ka din nga naglakay iti mamati kakabsat no kadagiti banbanag nga makikita ken may iggaman tayo. Naglaka iti mamati. At iti kasla kababalin ni Tomas. Aya nga kuna da Ilocano jak pati jak kita kuna na. Anya ti kinuna ni Tomas ken Jesus, jak mamati no jak bakita. Ken maarikap iti nagdalanan iti lansa kadagiti ima na wenno masagid iti bakrang na. Hampay lang mamati kada di lagarutan. Yeah, ngem kinuna ni Jesus ken ni Tomas itaam dagiti imak ken arikapom toy bakrang ko. Pukawom deta duadwam ket mamati ka. Tomas kunan Jesus, mamati ka kadi. Gaputa nakita nak. Nagasat dagiti mamati no mapay didak makita. Iti Biblia kakabsat. Isuro na nga dagiti banbanag nga makikita tayo ket temporal laeng. Dagiti luglugan tayo nga nagpipintas. Wow, luglugan tayo. Dagiti luglugan nyo nga nagpipintas. Dagiti nagpipintas nga babalay, sanikwayo, kinabaknang. Ken amin nga adda ken kakabsat ket dumteng ti aldaw nga mapukaw danto. Ngayon tunok kumita ka iti sarming ket makita mo't nga kasla, well, agkurkurot ti ropa. Ay lumakayen. Ipapakita na lang kabsat nga ura iti bagi tayo ken piksa tayo saan dayta nga mataginayon. Hanga agnanayon dayta. Ngem adda dagiti banbanag nga saan tayo kakabsat nga makita ngem dagita iti mataginayon.
Dahito kat may isang narigat nga adal nga masursuro tayo nga may sakabsat nga napatag nga adal agsipod tano sumango tayo iti ribok ken pakarigatan masapol nga laglagi pun tayo nga inkari kakabsat ni Jesus nga kunana addaak ken ka iti agnanayon. Amen. Saan ka nga ibati, saan ka nga baybayan, agtalag ka iti presensya. Praise the Lord. Hana tayo iti ibati ito iti panagtalag tayo kat impaay tayo ken kuana. Isong ati amuta yung daduma kami nga imbati na tayo gaputa mabaling agdaw-dwa tayo mabaling hanga 50% 70% lang iti ipapahay tayo nga panagtalag iti apo. Isong adadagi questions tayo no kakadagi kararag tayo nga padasam man kakabsat nga itid day tanganan anay nga panagtalag mo iti apo mamati akin pa check nga awan iti panagdwa-dwam no dumting ti pag isong tiyempo. Anya pa iti makita tayo iti may kadwa nga bersikulo kakabsat nairugi iti may sa kadagiti napipintas nga bersikulo iti Biblia adu iti kwarto ijay balay ni amak ket innak mangisagana iti pagjanan nyo adda iti kari ni Apo Dios dito kakabsat nangipahay iti Dios ti adu nga karkari kadag tayo kas mabasa tayo ijay daan ken baro nga tulag iti Biblia inkarina nga iti nasyon iti Israel iti dagang nga agay ayos iti diro ken gatas. Naglabas ti adu nga tawtawan tapno mapasamak iti kasdangan pudno kabsat nga tinungpal iti Dios iti karina. Awan iti kari iti Dios nga nga tungpalan kakabsat. In karina iti Mesias ken naglabas iti nabayag nga panawon tapno matungpal na inyanak ni Apo Jesus nga naiyanak ni Apo Jesus nga nangisalakan kada tayo. Ket ita inkari ni Jesus nga agsublin to manan ket dumteng to iti aldaw nga pag makipagnaed tayo to ken kuana madaydayaw iti Apo. Makipagnaed kada tayo. Hantay di ba nagpintas makikadwan to kada tayo. Datay ti makikadwa ken kuana. Na duma mautuyan tayo nga gururay. Nga iti Biblia kuna na mabalin mo iti agtalag kadagiti karkari iti Dios ket daytoy nga kari matungpal tumot laeng. Iti Biblia nang usar iti na duma-duma kabsat nga sao nga mangipakita iti langit. Kuna na may isang nasyon nga iparangarang na iti kinadakkel ken iti kinalawan na may isang syudad nga iparangarang na nga iti kinaadu iti makipagtaang may isang pagarian nga adda iti mangidaulo may isang paraiso ipakita na iti kinapintas ken kinadayag na ngem addamat ti kuna na ijay balay ti amak may isang pagtaengan. May isang lugar nga mabalin mong ipakita iti kinasya asinom. Lugar nga mabalin nga aramidem. Iti amin nga kayat mo nga aramidem. Lugar nga mabalin mong ibalikas iti anyaman nga panpanunutem. Lugar nga sikakit maawatan ken may ayat. Saan kalaeng nga ganganaed sika iti agtaeng kuna na. Sika iti akin balay. Sika iti agdijan. Madaydayaw ti Apo ni Jesus kuna na mapanak ta isaganak iti pagjanan nyo kat umay kay to alaan tapno adda kayo mo iti ayan ko. What a privilege kakabsat do datay kat agtultuling agtalag ken ni Apo. Kapartikan to iti pamilya. Adda kan to iti addaan kan to iti sarilim nga pagtaenganan. No si kakat agrerent ka nga padak kakabsat iti dayti nga gundawan into no mga iti dumteng to iti aldaw kakabsat nga maaddaan kanto iti sarilim nga balay. Saan ka nga maupay, saan ka nga maaddaan, saan ka madanagan kakabsat adda iti karin ni Jesus nga napintas nga pagtaengan. Iti karin ang matungpal kakabsat ket agnaed tayon to iti balay nga isagsagana iti Dios lugar nga awan ton saksakit. Amen. Saan tayon ton nga lumakay wenno bumaket awan ton ti agkurutet pasit iti biag to ijayan awan ton kakabsat ti pagtantaragan tayon. Agtaleg tayo kadagiti karkarina ta matungpal da amin dagitoy. Hallelujah. Madaydayaw iti Apo ti masapol ket nag-anay nga panagtaleg tayo iti Apo. Iti verse 4 ni Jesus kuna na amuna amuyo iti dalan nga agturong iti papanak. Apo kinunan ni Tomas saan mi nga amuno sa dino iti papanam kasano nga rod nga amumi iti dalan nya kuna na siyak iti dalan ken iti pudno ken iti biag awan iti makaapan iti ama no di magnakanyak insugbat ni Jesus. Nagsaya at kabsat nga kari saan ka di kabsat kuna na saan kulaeng nga ipakita iti dalan wenno ibagak iti dalan wenno isurat ko no kasatno nga makapan ijay kuna na umayak ket alaen ka
nga mapan ijay balay ni Amak. Haantay nga kasapulan iti tourist guide tayo to kakabsat. Ta mismo, dadi Diyos nga pagsaserbihan tayo, isu iti mangalakin ka nga mangiyapan, ijay lugar nga pagtaengan tayo nga panakidin na tayo to, nga makidin na tayo to, iti agnanayon. Adan ka kadi kakabsat, iti dadagsen ita nga bigat nga kasla, saan mo nga kaya nga awiten. Mariribukan ka kadi, madandanagan ka kadi kakabsat, kasla ka kadi agmay-may sa, wano maladladingitan ka kadi. Anyaman kakabsat, dayta, nga pakadagsanam iti dayta nga bigat. Iti singbat, iti mariribukan nga puso, kat kasmutlaeng iti sungbat, dagiti adipon ni Jesus. Inya dayta kakabsat, agtalag ka. Agtalag ka iti presensya na. Kuna ni Jesus, saan ka nga ibati? Amen. Addaat nga kan kanayon ken ka. Hallelujah. Saan mo nga liplipatan iti presensya? Agtalag ka kadag iti karkarina nga intuno saan mo nga ammo. No anya iti aramidem. Ket kasla agmay-may saka. Ket adu dagiti pakariribukam. Ayatik nga kabsat, laglagipem, adu dagiti karkari iti Dios kada tayo. Ket tungpalan na amin dagitoy iti apag-iso nga gundaway wenno apag-iso nga tiyempo. Agtalag ka iti kinasyaasino ni Jesus. Saan ka nga mapukawan iti namnama? Saan ka nga maiyaw awan? Ni Jesus iti dalan ket adda kan kanayon nga ukuden na legitim ima tayo ket idalan na tayo iti naldaw-aldaw. Can you imagine that? Imagine i-feature tayo man kaya kabsat nga iti naldaw-aldaw. No hantay nga kabailan, hantay nga kayan, adda iti Dios nga mangkibkibin kada tayo. Tapno ti kasta agchikir ti Apo kada tayo nga go on. Kaya yu dayta. Awisin na ka ni Jesus itang nga bigat kabsat. Anyaman dagita nga pakadagsanan nga addaken ka. Adda ni Jesus nga makakita ken ka. Dayta riniknam nga halos ang ka nga makaanges, saan ka nga makaturog, ayatek nga kakabsat. Amo ni Apo Diyos dayta. Ket mabalin mo nga iyan Lord, amin dagita nga banbanag iti Apo. Amo na si kikita sa nakanayon nga nakasagana nga umawat kadagita. Adu dagiti kariti Apo. Hanak karod nga kayat nga madagdagsanan ka, hanakayat nga mariribukan ka, hanakayat nga agsagsaga bakang gapu kadagiti nakat. Adu ka problema iti panagbiag. Ayating nga kakabsat palubusam nga idalan na ka, kit ipaayan na ka iti panagbalegi kadagita nga kasasaad mo. Kaya't nga Apo Diyos nga gragsak tayo. Kaya't nga Apo Diyos nga mawayawayaan tayo. Manipod kada kita lagsan nga adda kada tayo. Kaya't nga Apo Diyos nga daydayaw tayo nga free. Ikaw nga maikat da kita lapad kakabsat. Amok nga uri pa iti dahiti nga panagdingdingag da kita agdingdingag ka kakabsat iti dahiti nga gundaway. Adda. Weno adu da kayo sagsagabain tayo. Nohan nga sakit, nohan nga na financial, nohan nga salon at trabaho, pamilya. Adu kakabsat. Ngam awon ti sa baling aramidin tayo. No saan nga dahita panagtalit tayo iti Apo kakabsat. Hantay nga kabailan nga sarangten amin. Hantay ang kabailan nga sulbaran amin digiti nga banbanag. Ngam kabailan iti Dios para ken ka ayatek nga dumdumngag iti dahiti nga gundaway. Madaydayaw iti Apo, madaydayaw iti Apo. Hallelujah. Dawatik man nga kararagtay iti dahiti nga gundaway. Pudno si ka Apo. Iti may karing nga Diyos ken Ama ni Apo. Numang paigbibiag kami pailaeng diti lubong kat addan iti naisagana nga pagtaengan mi nga anak mo Apo. Dudumteng iti apag-isong aldaw. Dudumteng iti ay mo Apo. Anyan nga nagpintas to dayta nga lugar wa Apo nga isagsaganam para kada kami kadagiti agtultuloy nga agserserbi Apo Dios. Kurang iti word mi Apo nga iti dayaw da ka. Kurang Apo Dios iti word mi nga we praise you, we exalt you, we adore you. Yes Lord God. Kurang dagiti nga word. Adu nga daras nga da kami ket makapadas kami iti adu nga dadagsen iti biag mi Apo. Nga halos mapukaw kami iti maawanan kami Apo Diyos iti namnama ngem agyaman kami Apo tamatalik ka kadagiti karkarim nga mangtungpal Apo ket kinunam nga di na kam tubaybayan hana kami nga panawan kadagiti tiyempong awanan iti pagkamangan mi Apo agtalag kami kadagiti karim Apo
Madaydayaw ka, Apo Jesus, madaydayaw ka. Wala po, kararag po malapo dagiti amin, nga namating agdingdingig iti dayto nga kanito. Anyaman dagiti sangsanguan da ka pakasuutan. Anyaman dagiti dadagsen nga adda kadakwada. Apo pataudem kuma iti pamati katem iti panagduadua kastamot apo nga pagbiagan da iti pamati da iti dayto nga aldaw. Apo tulungam nga agbalay dagiti nga kakabsat. Saan mo apo nga ipalubos ng tultuloy nga defeated da ngem apo idiklarak apo iti dayto nga tiyempo nga aramidem amin nga namati nga agdingdingig iti dayto nga aldaw nga agbalinda nga victorious manipod kadagiti adu nga bakbaklayon da apo Dios nga parikod. Dayto kabsat nga agdingdingig na nakaparintumang agkarkararag iti dayto nga gundawan nga magipagkarkararag. Apo, have mercy on him. Have mercy on her, Lord God. Apo, sikaman apo iti mangsugbat i-honor mo man iti faith na dayto it deman iti bang arkeng kuana it deman apo dirago it deman iti talna pigsa kastamot iti panangliliwaken panaki adda iti Espiritu Santo apo kadagiti amin nga adipon mo apo iti naduma-duma nga denominasyon. Itdem apo iti pamulot ken panangaramat mo kadakwada iti naisingsingayan nga wagas kadagiti tiyempong administro da apo aramatem ida nga kalasugan iti bendisyon mo kastamot apo nga sika iti mangsabot iti amin na kasapulan da iti inaldaw-aldaw madaydayaw ka apo madaydayaw ka agtalik kami iti amin nga karim kada kami apo. Hallelujah, agyaman kami o Dios. Uripay ka dagitoy a volunteer broadcaster iti dayto nga istasyon apo. Bendisyonam dagitoy apo nga adipon mo Lord. Kadagiti panagisagana da iti program nga maere apo. Dawatag iti pamulot mo kadakwada iti mangimat-maton iti dayto nga istasyon iti the whole FEBC Panginoon apo. Kararag ko iman ko talak mi kay kadagiti imam nga bigbigan ming awan ti panagbalay ginaawan ka o apo. Madaydayaw ka. Madaydayaw ka kat apo idaton mi iti biag mi ken ka sikat ti mangidalan ken mangaramid kada kami aming agbalay iti dayto nga agbanab itid mo apo Dios iti presensyam ken parabor mo iti tunggal maysa kada kami apo. Madaydayaw ka itantanok da ka iti naga na Jesus Amen. Thank you Lord, thank you Jesus. Pagsubok lahat ito upang gisingin ka. At sa oras na ito, kung iyong naririnig ang aking paanyaya, lumapit ka lamang sa aking harapan. Hinihintay kita. Narito ako, kumakatok sa pinto ng puso mo. Naririnig mo ba ang tinig ko? Pagbuksan mo ako, ako'y papasok sa puso mo. Mananahan sa'yo. Babaguhin ko ang takbo ng buhay mo. Ayaw kong maghirap ka sa iyong dinadala. Nais kong tulungan ka. Ang mga
pagsubok lahat ito upang gisingin ka. At sa oras na ito, kung iyong naririnig ang aking anyaya, lumapit ka lamang sa aking harapan, hinihintay kita. Narito ako, kumakatok sa pinto ng puso mo. Naririnig mo ba ang tinig ko? Pagbuksan mo ako, ako'y papasok sa puso mo, mananahan sa'yo. Babaguhin ko ang takbo ng buhay mo. Narito ako, kumakatok sa pinto ng puso mo. Naririnig mo ba ang tinig ko? Pagbuksan mo ako, ako'y papasok sa puso mo, mananahan sa'yo. Babaguhin ko ang takbo ng buhay mo. Babaguhin ko ang takbo ng buhay mo. Amen, amen, amen. Praise the Lord. Agyamon tayo iti dayta kanta kakabsat. Narito ako. Dayta mo ti boses ko iti 2000, year 2000. Narito ako. Iti titulo na dayta nga album tayo kakabsat. Well, agyaman akman iti laso ti 30 nga minutos ngayon kay panagdingig iti dayta nga programa ti agsapaan at noan iti namnama. Kay tuman nga kabdaawan da kayo amin nga dumdum nga kadagiti da sibsiba iti radyo na iti dayta nga gundaway. Kagronaan na iti may nga ina. Dati nag-text kinyak nga kanayon ka nga dumdumngeg dahiti may isang ina nga daytoy dita kaligyan no nagkamali ni inang Julia Mata Bautista. Ayan, good morning kay ka Lola Julia Mata Bautista. Ayan, imbaga ni Pastor nga Junimil Hipol. Ayan, nga kanayon kayo dumdumngeg iti dayti nga programa. Dumtung ti aldaw nga mabisita ka dita lugar mo agpakaduakto kini Pastor nga Junimil. Well, good morning kada kay amin nga adda ka nagsibsibay ti radyo daw repay kada dingdingeg madamang nga adda ditoy live streaming nga makit-adda kanya kabsat. This is nga Jennifer Caro kunana blessed morning everyone in Christ kunana. Kini Sister nga Lunaida Lathan kunana good morning po Pastor. Kini Regine Adlus good morning and blessed good and blessed morning Pastor. Kini antingalina nga Melchor balay okay kurang timo. Good morning Pastor and God bless. Ma'am Rubilin Daruk Agustin, praise God. Have a blessed morning Pastor and family. God bless to everyone. Malturoli ko na watching from City of Ilagan. Sister Chinky Rakal, good morning everyone. Thank you Lord for another new day, new life and new strength. Praise God. Kini Ma'am Shirley Dumon. Good morning Pastor and to all listener. God bless everyone. Kini Sister nga kung Josephine Salazar Uton. Good morning kini Pastor nga Samuel nga Tomas. Na yung bagagsapag kay naka-tune in mo kaya tayo kabsat ni Pastor nga Junimil Hipol. Good morning Pastor Lawrence and to everyone. Good morning kini Ma'am Merlin at kaman kini Lola Paz, kini Lulong Emilio dita si Bubo nga pamilyayo dita Rizal Ross Sabela. Good morning. Orepay kini Sister nga Josephine Salazar Uton. Good morning Pastor and Pastora Joy and everyone kuna na Yunaida Mindoro Laitan kuna amen. Opelia okay ang kompleto dito Opelia Managad kuna na good morning every listener of this program. Thank you Lord for this new day. Ma'am Lourdes Gatiwan, Pastor Roger na imbagagsapa yung amin nga amon labas na Jackson Tablak. Blessed morning Pastor. Orepay kini Sister na Shirley Salazar Blanco di sister ko ni Malunjon. Good morning kini Roren. Good morning Agrain kan balong tengkan agadalen.
Ore pa kini Pastor kumpadre nga Alexander Fernando. Good morning po Pastor Lawrence, Pastor Joy and family. Thanks for the word of encouragement. God bless us all. Makipagladingit kami kada kayo Pastor. Iti pupusay tayatem nga biyanan. Okay, ore pa kini Sister nga Eileen Villanueva Marcos Bato. Okay, blessed morning po Pastor. Pagpalain po kayo ng ating Diyos na buhay, watching from Centro San Antonio City of Ilagan. Marivic Aliaga, good morning everyone. Thank you Pastor Lawrence and family. God bless us all. Thank you po. Marisa Madriaga, blessed morning Pastor and family, glory to God. Kini de la Cruz, Sister Jo de la Cruz, good morning Pastor, praise God. At lagi kaming nakikinig at nanonood sa programa mo Pastor. Isabay yuman nga ikararag ni inang ko. Okay, tisalun at ken kanayon nga adda iti sibay iti radyo. Good morning inang oreng. Good morning at teman ti tiyempo nga pangkalmandalawon dita Manlig. Good morning kada kaya amin dita Manligsur. Ini partner tayo. Partner ko iti PKB ide. Pastor Nemi, good morning, good morning. Ate Mel, good morning kada kayo amin dita Jones Isabela. Marisa Madriaga, yes, amen, praise God. Kuna nakini Pastor Virgilin Pascual Makaling, good morning. JC Gargabete Mejia, kuna blessed morning to everyone watching here in Bambang Nueva Vizcaya, Pastor. God bless you. Your Christian radio, more power po. Thank you. Ore pa kini Sister Leia Caballero, blessed morning Pastor Lawrence and family. Joe Bartolome nagasat kinaragsak nga bigat tay amin ngagdingdingig iti makapabilang sa sao iti apo tayo iti Dios kuna apo tayo a Dios. Pastor agyaman kami ta adda ka nga aramaten man nakabalin iti Dios apo. God bless po Pastor and your family, family ko na. Thank you Brother Joe Bartolome Madaydayaw iti apo. Dolly Pascua ko na amin. God bless you Pastor. Kinife Valiente Chumiko, good morning kada kayo amin kakabsat dita Ramon. Kini Krisma, hallelujah. Thank you Lord. I put my trust in you Lord. You are faithful Lord. Mary Lord Somera, blessed morning Pastor and all of us. Kini Pastor nga Reggie Valdez man tindog hanggang okay, Pastor Reggie, dita sa good morning Pastor, blessed day to everyone, listener of your program, always watching here at Rizal, San Guillermo Isabela. God bless you Pastor. Yunaida Mindoro, good morning kini Pastor nga Johnny nga Lascota de la Cruz, good morning. Agraman kini kumari kin kumpadrek. Dagitin na amin kada kayo nga taga-dam site na imbangag sa payo amin nga malabas na. Emeline Ramos, blessed morning Pastor. Philomer de Jesus, amen, hallelujah. Merilod Somera, madaydayaw iti apo. Ludi Fernando de la Rosa, good morning. Marivic Aliga, amen. Kuna nakini Madam nga Ivy Pearl Tungpalan, good morning kada kayo amin dita Kulak di Funquirino, Rovilinda Arco Agustin, ma'am, good morning. Pastora Marcidita Magno, amen, madaydayaw ti apo, blessed morning po Pastor. Agyaman kami iti sasaong nga imbingay mo. Eugenio de la Cruz, amen. Kuna na kini Pastor nga Reggie, sabot lang dyan mensahe na tata. Kini Sister Ellen Lamog, Dita Jones, good morning. Feli Canlas, good morning po Pastor, sa ating lahat. God bless. Jovelyn Pascua, amen, hallelujah. Sister Rosita Nayeban, amen. Thank you Lord for another day. Meron Lord Somera, yes Lord. Sister Malu Napila, madamamat ngayag buya. Ora kini Sister Perling Montimayor, Dita Gulak, maganda kakapsat tayo dita ACCHE. Good morning kada kayo amin. Needs Raza, amen, thank you Lord. Mary Lord Somera, amen, thank you Pastor, God bless, amen. Kuna ni Sister Maluna Pila, amen, glory to God. Kuna ni Sister nga Ellen Lamog, Juvelin Pascua, thank you Lord. Josephine Eugenio, amen Lord. Morning Pastor, God bless you and also your family. Si Edwin, good morning dyan sa San Mateo. Okay, kinisip na Pedrito Daliego, good morning po to all. God bless us all. Kung nanisip nga dila Pedrito Daliego, ang ganda ng message ng song Pastor kung nanisip nga Jo na De La Cruz. Okay, ora pa kini Girly Punchugan, thank you Pastor for sharing the word of God. Altea Zambrano na imbag nga bigat Pastor, pakablao man ni Mama Magda nga madamang agdingdingig iti radyo. Good morning beautiful girl. Altea Zambrano, Tobias Itagulak. Good morning Sister Sister Magdalena. Ayan. Jesus Canete, good morning sir. Good morning sir, watching from Basak, Lapu-Lapu City, Cebu. Wow. Girly Punchugan, praise the Lord. Nelda Morta, kuna na Mary Joyce Liwanan, kan Dorian Moriconchad, Shaning Agpao, Shirley Ferrer, Recabel Tapat, Sonia Kakal,
Galam ko na listening sa radio. Thank you po, Pastor. God bless you. Well, agyaman na pantila. So, titalo po lang kami notice ngayon panagdengay kiti dating programa tayo sa aparat. Noan, itilam nama. Agkikita tayong tumanin tunubigat tigas timod lang ang oras. Lawrence Salazar, Limbagal daw. Iti Webes. Nangyigan tayo ti programa ti Agsapa Anapnuan Tinamnama. Lunes ingat Biyernes ditoy 11:43 DZMR. No addaman ti kayatyo ngay pakararag, ag-text kayo ditoy 0917-564-8388. Ket iti